Tuzing zong Bawipa nih nunnak a kan zaangfah, damnak a kan zaangfah. Cu lawng hmanh si loin amah sunparnak kan langhter khawhnak hnga ding caah a sunparnak a langhtertu a bia ngai kho ṭhan ding le cu a bia thawng in kan nunnak hmual ngeihter dingah caan ṭha, caan dunung a kan serpiak ṭhantu kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzing ah hin Bawipa nih hi bantukin ni ceu dawh thar, nunnak thar, ruahnak thar, thinlung thar he amah sunparnak langhter dingah nunnak a kan hlanmi kan si ti kha van langhter ṭhan ka duh. Nikhat a chuah tikah hin cu ni cu ni cu ni thar a si caah kanmah zong cu ni thar nunnak thar in nun i thazaang thar in nun i Pathian sunparnak langhter kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah ni hi Bawipa nih a ser sawhsawh lo. Zan i a liam ciami ni le nihin ni hi ai khat ti lo. A thar bak a si nihin ni. Cucaah thaizing hi Bawipa nih kan zaangfah hmanh sehlaw nihin kan hmu ṭhan kho ti lai lo. Cucaah nunnak a biapi tukmi cu atu a simi caan ah Bawipa nih zeitindah nung seh ti a ka duh timi kha a biapi takmi si. Atu a simi caan ah. Nihin ah pennak nun hi Bawipa nawl ngaih a si tikah minung tampi caah cun Bawipa nawl ngaih hi a zungzal in nawl ngaih ding timi thinlung nih khan nawl ngaih hna kha ṭihnak, phannak a chuahter tawn. Asinain a zungzal timi cu fawinak ka chim si ahcun atu nai thawkmi si i atu um hlah seh a zungzal um ti lo. Atu a um caah a zungzal tu kha ummi si. Atu nih a zungzal kha a hrinmi si timi kha langhter ka duh. Cucaah cun Bawipa nawl ngeih caan hi a ṭha bikmi cu atu hi si ti zong kha van langhter ka duh. Bawipa nawl ngeih caan cu a ra laimi kum thong kha si lo. Atu bak i nawl ngeih kha Pathian duhmi cu si i Pathian sunparnak zong si ti zong kha van langhter ka duh. I tuzing ah van i ruah ṭi hna si ti ka duhmi cu Nifatin te kan nunnak ah hin Bawipa nih hin zeitindah nung hna seh ti a kan duh timi chungah khan nawlngaih kha pennak nun cu si tiah kan chim lengmang caah cu nawlngaih kan timi zong ah cun minung nawlngaih le Pathian nawlngaih timi phun hnih a um. Minung nawlngaih, Pathian nawlngaih timi phun hnih um. Mah kha na ruah setmat a si ahcun Khatlei ka chim si ahcun khatlei ahcun a buai ngaingai. I chan caan tampi ahcun minung nawl maw kan ngaih Pathian nawl dah ka ngai timi kha kan thleidang thiam tawn lo caan tampi ahcun. Chiaṭha thleidannak nih cun minung nawl ngaih hi a pemh tuk. Minung nawl ngaih a thiam tuk. Sihmanhsehlaw chiaṭha thleidannak lawng nih cun Pathian nawl a ngai kho lo ti zong kha van langhter ta ka duh. Khatlei ka chim si ahcun mi vialte hi chiaṭha thleidannak a ngeimi lawngte kan si. Kan chiaṭha thleidannak hmang kan nung dih kan zapi tein. Cucaah cun chiaṭha thleidannak nih cun khatlei ka chim si ahcun chiaṭha thleidannak ca ai khat lo a ho ca hmanh ah minung pumpak cio paohpaoh nih kan ngeih dihmi chiaṭha thleidannak kha kanmah hmuh ning cio in kanmah ruah ning cio in thil kha kan kalpi zungzal. Cucaah kan chiaṭha thleidannak nih a ṭha a timi cu kan zuan hnawh dih ko. Kan chiaṭha thleidannak nih a chia timi kha cu kan kaltak kho fawn ko. Cucaah a ṭha kan timi kha ai khat kho hrimhrim lo. A chia kan timi ai khat kho lo. Cu nih zeidah a langhter ti cun chiaṭha thleidannak nih a kan hruai caah a si timi kha lang tuk. Kan ta mu. Chiaṭha thleidannak nih a kan hruai cio tikah kan hmuh ning ai khat kho lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a kan hruai tik lawng ah kan hmuh ning ai khat kho. Hmuh ning kha kan timi a sullam zei si ahcun a bia a kan khat tinak a bia kan khat tinak zeiruangah Thiang Thlarau nih cun a bia kha a kan cawnpiak caah cu a bia kha na cohlan ve ka cohlan ve ko ahcun kan i khat kho. Nain cu bia cu na cohlan ve lo cun kan i khat ṭhiamṭhiam la lo kan i khat ṭhiamṭhiam la lo. I langhter ka duhmi cu nihin ah biaknak timi le pennak timi ah khan fiang tein a lang ngaingai. Le biaknak chungah a ummi paohpaoh cu Thiang Thlarau nih a hruaimi ka si loin chiaṭha thleidannak nih a hruaimi kha an si. Thiang Thlarau nih a hruaimi paohpaoh cu biaknak um khawh si lo. Biaknak um khawh si lo. Pennak a um hrimhrim a hau. Zeiruangah pennak lawng ah Thiang Thlarau nih a hruai hna caah pennak lawng ah Thiang Thlarau hruai caah khatim cu Thiang Thlarau nih a ka hruai ko nain biaknak ka um ti nga lo. Biaknak kum ko nan thiang thlarau hruai ding ah fawn lo. Pennak kum ko nan ka chia ṭha ka nung ding ah fawn lo. Zeiruangah pennak cu thiang thlarau hruaimi lawng umnak hmun a si caah cu thiang thlarau nih a kan hruai tik lawnglawng ah hin Pathian nawl ngaih khawh si timi zong kha langhter ka duh. Thiang Thlarau nih a hruai lo poah ahcun mi zeihmanh nih Pathian nawl ngaih ngah lo. Thiang Thlarau nih hruai lawng lawng ah Pathian nawl ngaih khawh a si. Cucaah keimah lila zong caan tampi ahcun kai laklawh lengmang mi cu atu tiang hi nun ka cawn zungzal mi cu nawl ngaih zia kha a si. Nawl ngaih zia kha a si. Nawl ngaih zia ka thiam lomi a tam tuk. Chia caan cun Bawipa nawl ka ngai ko hlah maw ka ti lio ah khan minung nawl hna ka ngeih deuh caan a um. Cucaah cun a si a teh, a si a teh biahalnak ummi cu minung nawl ngeih paoh hi Bawipa nawl ngeih si maw? Timi kha Baibal ca kan zoh hna la. Minung nawl ngeih hi si ahcun Bawipa nawl ngeih hi teh zeitin? Minung nawl ngeih le Bawipa nawl ngeih zeidah ai dannak a um? Asinain cun Bawipa nawl a ngaimi hna nih teh minung nawl kan ngai hna la maw timi kha um ṭhan. Ka dawtmi kunam cuka zawn te ahcun chiaṭha thleidannak in a thleidan khawh hrimhrim a si lo, ai thleidang kho lo. Thiang Thlarau nih an hruai lawnglawng ah cuka cun a hmun le a hma kha um tinak. Chim duhmi cu minung nawl ngeih cu ngeih bak ding. Asan Bawipa nawl ngeih cu a hmun hma um lo. Everything zeizong vialte Bawipa nawl ngeih a hau. Sihmanhsehlaw minung nawl ngeihtu cu a hmun hma um timi kha langhter ka duh. Ka nolh lai mu. Bawipa tu cu a zungzal nawl ngeih a hau. Sihmanhsehlaw minung nawl ngeihtu cu a hmunhma kha a um. A hmunhma kha a um. Cucaah cun hmunhma ṭhen thiam loin minung nawl na ngeih sual a si ahcun Bawipa nawl ngeih na thlau bak. Bawipa nawl ngeih na thlau bak. Cucaah cun ka langhter duhmi cu na thinlung na ai seh chih dingmi tu cu Bawipa nawl ngeih kha a si hau. Cu Bawipa nawl na ngaihnak chung tu ahcun Thiang Thlarau nih an hruai lai i Thiang Thlarau nih an hruainak chung tu ah khan a thleidan zia kha Bawipa nan pek te la. A thleidan zia thiamnak chung tu ah khan thil kalmi cu si. Minung nawl ngei timi cu Thiang Thlarau hruainak in thleidan zia thiamnak chungah ṭhutdir kha a si ko. Kha te ka chim ahcun. Cucaah cun nihin ah Lai miphun lawng hmanh si loin vawlei pumpi kan zoh tikah hin Bawipa nawl ka ngai ai ti cuahmah ko na i minung uknak tangah a nungmi tam tuk kan um. Minung ruahnak, minung fimnak, minung hngalhnak tangah, minung ṭhawnnak tangah ummi tam tuk kan um. Bawipa nawl ngai ti ṭungmi, a ti ṭungmi, a ti ṭungmi. Cucu van ruat cio law nanmah cio kha van ruat te. Nihin na nunnak ah hin na thleidan na thiam maw? Na thleidang kho taktak maw? A biapi kho takmi si. Cu ahcun tuzing i thawngṭha cu van ruat deuh hna si ti ka duh. Thuk deuh in van ruat hna ti ka duh. Zeirong a biapi tukmi a si caah. Tahchunhnak ah ka van la tuah la mu. Nihin America kan um hna. America ummi ca ka van chim ta mi si. Sizong vawlei cung pumpui huap nga ṭhiamṭhiam. Zeirong ah America thil cangmi cu vawlei pumpi a cang dih ko. Le ka chim duhmi cu nihin ah America cozah nih hin gay marriage kha a cohlan. Cucaah cun minung kha nawl a pek hna le a duh le nu ai ti khawh, a duh le pa ai ti khawh. Atu le bang ahcun thil ṭihnung ngai ummi cu mi zeihmanh ka nu na si ti hnga lo, mipa na si ti hnga lo, amah hal hmasa hau. Amah kan hal i nu na si pa ti, pa ai ti le nu zong kha pa ti a hau. Cu bantuk dirhmun cu kan phan cang. E nu le nu umnak nawl, pa le pa umnak nawl tiang kha pek a si cang. A si te cu nawl kan ngai lai maw kha? Cucu van ruat deuh tuah u. Le cucaah cun hika hin Bible ca le zeidah ai ṭial fawn Peter zong na ṭial ka hin Paul zong na ṭial ṭhanmi cu cozah kha a ti cozah kha an nawl ngai hna u ti bak ka si an nawl ngai hna u ti tikah ka zawn ti ah hin fiang thuk deuh i kan luh si ahcun mirang ca kan zoh tikah van zoh tuah u law hika hin mu Rom 13 pakhat Rom 13 pakhat le pahnih ah kha nan van kau tikah Mirang ca verse zong kha ai lo cio lo. Le NIV hna nih cun an nawl ngai hna u ti khi a si thlu lem lo. Inan NLT hna nih khin cun an nawl ngai hna u ti bak kha si ko. Uh, hika hin cun an nawl ngai hna u ti bak kha si. I asinain Laica ah khan cun an nawl ngai hna u ti kha ai ṭial ṭhiamṭhiam lai lai Laica Laica ah khan cun. Asinain belte Mirang ca nih cun zei ti ti si ahcun let everyone be subject to the governing authorities for there is no authority except that which God has established. The authorities that exist have been established by God. Chim duhmi cu nawl a ngaitu aho paoh kha a ti. Nawl ngai Bawipa nih nawl ngeihnak a pekmi hna cozah tang khan nawl a ngaimi ti si loin a ukmi si kha vai zuam u ti. Subject timi cu cozah nih a ukmi tang a ṭhu dirmi kha subject cu kan si. Leka zawn an chim duhmi cu uknak tangah khan Dai tein ṭhut dir thiam vai zuam u ti kha si ko khat le ka chim ahcun. Asina cheu a cheu ba tu ahcun an nawl va ngai hna u ti bak kha si. Le cu ṭhut dir thiam zong cu nawl ngaih cu a si ve ṭhiamṭhiam ko. Nawl ngaih phun khat kha a si ve ṭhiamṭhiam ko. A si ve ṭhiamṭhiam ko. Le ka langhter duhmi cu nihin ah hin a biapimi cu cozah nih khan Pathian bia ma a dirpi mu Pathian bia a ralchanh timi kha pi tuk. Cucaah cun hika Paul nih timi cu cozah cu Pathian nawl a pekmi an si caah a ti. Nawl pekmi si caah a hmaan tuk. Cozah paohpaoh hi Bawipa nawl pekmi an si. Bawipa nawl pekmi an si. Sihmanhsehlaw, sihmanhsehlaw Bawipa ralchanh in Bawipa ralchanh in a nungmi cozah teh nawl na ngai lai maw timi kha um ṭhan. Cucaah cun cucu kan fian khawhnak ding caah Daniel a ngan pathum a me 18 ah zeitindah a kan fianter ṭhan. Cuka ah cun cucu tlangval hna pathum kong ka chim i si cu mu. Daniel pathum a hme 18 kha. Daniel pathum hme 18 cu nan theih bantukin Nebuchadnezzar nih Nebuchadnezzar nih khan milempi a siam i cucu a ram chungmi vialte a ukmi mu a ukmi ram minung vialte kha a timi cu hi milempi nan biak lai a ti cu. Asinain ka zawn ah Shadrach le Meshach le Abednego nih an timi cu but even if he does not we want you to know ati a chim mi hi dan timi cu Bawipa nih a kan kham lo zong ah zeiruang hi bia an chim Nebuchadnezzar a timi cu hi ka sermi milum nan biak lo ahcun mei ah pei nan si lai i nan nunnak lak nan si lai. Hi chung in ahodah an khamh kho hna lai timi bia a chim caah an van chimmi a cung kha ka rel ti lo mu a cung kha ka rel ti lo. I a cungah khan fiang te a ṭialmi cu si. I hika tlangval pathum an timi cu kan Pathian nih hin na kut chungin a kan khamh pek kham lo pek ah a kan kham le amah nawl a kan kham lo le amah nawl. Cucaah an timi cu hika hin even if he doesn't a kan kham lo hmanh ah ti we want you to know hngalhter kan duhmi cu your majesty that we will not serve your God or worship the image of gold you have set up. Nangmah nih sui na sermi milem cu cungah cu kan kun kho lo. Mah ka zawn te hin thil hngalh ding pakhat te um. A si ni ahcun Nebuchadnezzar nawl an ngaih lo kha a si maw timi kha a um cang ka zawn te ah hin. Hika hin hi hna pathum hi a tuanbia kan zoh tikah Nebuchadnezzar nawl a ngai taktak mi an si cu mana pathum hi nawl ngai tak mi an si cu. Asinain a hmun le a hma te kha a hung um cang. A hmun le hma te a hung um cangmi cu an timi cu hika zong in your majesty an ti ko. Upatnak an pek ko. Sunparnak Bawipa an ti ko. Hi na Pathian tu hi cu kan biak kho lai lo ee. Hi na Pathian tu hi cu. Hi na Pathian biaknak kan fialmi tu hi cu a si kho lomi thil a si. Zeidang thil paohpaoh cu na nawl kan ngai ko lai nain hi kong ah hin cun kha na nawl kan ngai kho lai lo. A hmun le hma te van zoh hmanh um lo a bit a bit khawh ning cu. Na nawl kan ngai kho lai lo. Cucaah cun na sermi milem biak hi cu kan si kho lai lo ee. Nangmah nih herh na ti si le herh ning in rak kan tuah ko an ti. A si te ka dawtmi unau hna nih hin ah hin hika hin Paul nih chimmi an uktu nawl kha va ngai hna u timi bia khi lak u si law ah Nebuchadnezzar uktu pe si cu a nawl ngai ko si ti te a siasal bia si lo te Bawipa i lawm hnga maw? Cucu van ruat deuh tu hna u si. Cucu ruah hau cu tu hi. Zeiruangah atu a ra laimi hin kan ton cuahmah te lai cu. Kan ton cuahmah te lai cu. Atu zong ah thil a cang khomi cu atu kan pastor te pawl zong hi kei meri nan tuah lo si cu kan in phuan hna ti ra khomi si cu. Chim awk tha lo. Asinain biatak kha an dirpi ngam lai maw? An dirpi ngam lai maw? An dirpi ngam lo a si ahcun an tuah ve hau ko lai. An dirpi ngam a si ahcun pastor chuan tong ko lai. Pastor chuak kan ngam lai maw? Oh, timi tiang kha um. Atu nangmah le keimah zong an nawl kan ngeih lo ahcun Khrihfabu nawl kan ngeih lo ahcun Khrihfabu kan chuah ko lai cu. A si ahcun teh tintin kan tuah lai. A bi tak cangmi si. Cucaah ka dawtmi unau hna nih nawl ngeih nawl ngeih kan timi balai in kal ngah lo dinak. Thiang Thlarau fimnak a hau tak. Thiang Thlarau fimnak a hau taktak. Khoika zawn te hin dah minung nawl ngeih a hau. Minung nawl ngeih a hau. Cucaah cun minung nawl ngeih kan ti dengmang tikah hin kannih cu kannih cu kan tuahmi vialte kha Bawipa ca timi lungput kan ngei i zeizong vialte kha Bawipa nawl ngaih a si tiin kan kalpi kha kan hngalh dih. Cucaah cun Bawipa nawl kan ngaihnak tu nih khan zeizong vialte cungah khan Bawipa lung kan tonmi kha si. Cucaah hika zawn ti ah teh tuzing cu Bible ca tam deuh rel tu hna sin nawl ngaih kha a thuh deuh tuk caah khan te lamkaltu lamkaltu panga 28 ah khan Biakam Thar ah khan zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Peter le John kong kha kan hmuh. Le ka zawn ah hin Korin a timi cu 28 in kan rel lai mu. 28 in 29 tiang kan rel to lai mu. 28 ah khan we gave you strict orders not to teach in this name. Jesuh Khrih min hmang lo hmang in cawnpiak lo ding kha kan in chimh cang hna. Jesuh Khrih min hmang lo in cawnpiak ding kan in chimh cang hna. He said, Yes, you have filled Jerusalem with your teachings and are determined to make us guilty of this man's blood. Nan chimmi bia nih Jerusalem a cul dih cang caah nan chimmi bia thawng in hi Jesuh thisen i sualphawtnak vialte kan cung a phan dih cang an ti. Cucaah ka langhter duhmi cu hi hi biaknak minung pawl an si cu. Biaknak minung pawl nih khan biatak thawngṭha i chim ti hlah an ti cang cu. Ka dawtmi unau hna, hi Jesuh kong hi chim ti hlah u an ti tikah hika zawn ti ah hin 29 ah khan zeiti Peter and the other apostle replied Peter le a dang a zultu hna nih khan an lehmi cu ti we must obey God rather than human beings. Minung nak cun Pathian kha a nawl kan ngaih deuh hrimhrim la an ti cang. Kha an bia te van ngai hmanh mu. Minung nakin Bawipa kha a bia kan ngaih lai. Hika zawn te ah hin a thuk tuk cang. Zeiruangah hika i Jesuh Khrih min chim hlah u a timi hi Pathian bia min si cu. Ruah ding ummi cu Nebuchadnezzar hna kha cu Pathian a bia lo law law va si ko rih seh. Asa Pathian a bia lo nain tlangval pathum a nawl ngai ko lo maw? An ngaih ko nain khoika zawn dah an ngaih lo a zawn te kha um cang. Hihi cu zei tlai tlai si cun Pathian nawlbia he ai pehtlai cang. Cucaah cun ka hin Peter le John a zul hei kan cun the other apostle ti le mu a dang a dang zong ai tel chih ve. Le Peter le a zultu dang nih khan cun a ti. We must obey God. Pathian lawnglawng khan minung nawl ngeihnak in Pathian nawl ngeih kan i thim deuh. Lai caah khan cun mihin ah hin nanmah nawl ngeih maw? Pathian hmai ah hin nanmah nawl ngeih maw a ṭha deuh hnga Bawipa nawl ngeih? Kha ka dawtmi unau hna cucu van ruat deuh tuah u. Nihin ah nang le kei cu Khrihfa biaknak he aa pehtlaimi thi le sa in kan si caah kan lai mu Khrihfa biaknak he aa pehtlaimi kan thi le sa in nan thlarau ram ahcun pennak kan um pennak kan um cu tikah cu tikah hi bantuk thil ton te lai hi bantuk thil ton te lai zeruangah Khrihfabu ah Khrihfabu ah thil tam tuk a cang te lai zeruangah Bawipa nawl ngeih khan pem ti lo caah Thiang Thlarau Khrihfabu cu Thiang Thlarau hruaimi si lo Khrihfabu cu chiaṭha thleidannak hruaimi Khrihfabu si kha nan hngalh a hau. Khrihfabu cu Thiang Thlarau hruaimi si lo. Pumpak tu kha pumpak pennak a comi Khrihfabu chungah pumpak nih Bawipa nawl ngeih ai thimi lawng ka Thiang Thlarau hruai hna. Ka te ka pem a hau. Khrihfabu ka Thiang Thlarau hruai hrimhrim lo. Thiang Thlarau hruai hrimhrim lo. Khrihfabu cu chiaṭha thleidannak in tuah chommi phung le phai tangah a nungmi an si. Khakha kan pem hrimhrim a hau. Cucaah biaknak ka ti lengmang mi cu mah kha si. Cucaah hi ka hi hika i Jesuh min hmang hlah a titu hi Pathian bia bak min si cu. A Amah khon in cu nan ruat bal maw ka thei lo mu. Pathian a bia bak mi nih khan dok aw Jesuh min hmang hlah u ti an thlauh hna cu. A sia bia kan hal duhmi hna um. Hi Peter le a zultu pawl dang nih hin hi hna pawl hi an nawl ngaih lo a si maw? A nawl ngaih lo si lo cu. Dawt mu la. Bawipa nawl ngaih tu khan thim cu. Asinain a hmun le hma le a zawn te kha Thiang Thlarau nih a hruai hna caah an thleidan thiam. An thleidan thiam. Thil dang kong a si loin Jesuh Khrih aa pehtlaimi kong ahcun a nawl ngai kho ti lo. Cucaah ka dawtmi unau hna, nifatin te kan nunnak ah hin hi bantuk thil kan ton cuahmah lai. Cucaah a biapi tukmi cu Thiang Thlarau nih zeitindah lam a ka hruai timi khi biapi tuk. Thiang Thlarau nih dah ka cawnpiak timi khi biapi tuk. Cucaah nawl ngaih timi balai in si loin Thiang Thlarau nih atu suimilam caan atu caan te hin zeitindah Bawipa nawl ngaih hi a ka cawnpiak timi te kha kan ruah lengmang a hau, kan ruah lengmang a hau. Le ka zawn ti ah hin biakam hlun kan kir ṭhan ta hna usih law Moses chuahnak kong ah khan Exodus Exodus a ngan pakhat a hme 12 ah khan kan van rel ṭhan tu lai mu. Exodus a ngan pakhat a hme 12 ah kan hmuhmi cu Oh sorry 17 ah 17 ah mu. 17 ah kan hmuhmi cu The midwife, however, feared God and did not do what the king of Egypt had told them to do. They let the boy, they let the boys live. Hika timi cu kha i nurse pawl kha kha Egypt ram i Israel mi hna nau an ngeih tikah Israel Hebrew mi hna nau an ngeih bu ahcun an fale kha thahpiak hna u timi nawl kha siangpahrang a pek hna. Asinain kha nurse pathum nih khan Bawipa an ṭih ee a ti. Bawipa an ṭih. Le Bawipa an ṭih caah ka chim si ahcun sia Egypt siangpahrang nih tuah u a timi kha an tuah lo. Egypt siangpahrang nih tuah u a timi an tuah lo. Hika hin siangpahrang nawl an ngai ti lo. Siangpahrang nawl an ngai ti lo. A si ni ah teh mah ka zawn ti ah hin Bawipa nawl ngei. Hika zawn ti ah hin uktu nawl ngei cu Bawipa nawl ngei si ko tiah siangpahrang nawl ngai hna si law Hebrew mi vialte kha Hebrew fale vialte kha that dih hna si law Moses zong a thi chih ko la. Asinain hi pathum nih cun ti Bawipa kha an ṭih caah a ti. Siangpahrang nawl an ngai lo. Siangpahrang nawl an ngaih lo tikah cun a luat. Cu tikah Moses kha a luat. Hika hin a hme pakul ah so cu ruangah cun ti God was kind to the midwife. Cu hna hna chungah cun Bawipa ṭhatnak kha a lang i ti and the people increased and became even more numerous. Kha tikah khan ti Hebrew miphun kha an kar cuahmah minung tampi na chuah e ti and because the midwife fear God. Zeiruang ah tiah cun nurse pawl nih khan Bawipa an ṭih caah and he gave them families of their own. Cu ruangah cun Bawipa nih khan anmah chungkhar zong kha thluachuah a pek hna ee a ti. Kha ka dawtmi kunau hna van zoh ṭhan hmanh u. Cucaah cun Paul nih hin Paul nih hin cozah nawl ngai hna u a van kan ti tikah hin zei khi dah a chim duh takmi si timi kha fiang deuh in kan van langhter chinnak ding caah Korin cakuat pakhatnak Korin cakuat pakhatnak a me pahra a ngan pahra kha kan van kau ṭhan lai mu. Korin cakuat pakhatnak a ngan pahra ah khan a tam tuk lai lak ding a tam tuk ko lai nain kan lung a fiannak ding caah herhmi te ti a ka ruahmi ka van lak bia si mu lak ding a tampi lai. Hika hin Daniel ko zong kha lak ding um ko mu tampi lak ding um ko. Moses hrimhrim zong kha lak ding um fawn ko. Hi Korin cakuat pakhatnak a ngan pahra me 31 kan zoh lai mu. Paul nunnak chungah Bawipa nawl ngaih ah nun a cawn ning. So whether you eat or drink, nan ei an din na siseh or whatever you do, zei nan tuah poah siseh, do it all for the glory of God. Nan tuahmi paoh kha Bawipa sunparnak ca si te. Nan ei zongah Bawipa sunparnak siseh ti cu. Nan nan din zongah Bawipa sunparnak si ti cu. Kha si cu ka zawn te cu. Van pial ta hna usih law. Ni nan ruah cio. Nan ei zongah Bawipa sunparnak siseh ti. Bawipa sunparnak cu khan a lang lai kan pum a lang lai cu mu. Cucun nan eimi zong kha nan pum ca a ṭhami kha ei u Bawipa sunparnak si. Nan dinmi zong kha nan pum ca a ṭhami ding u Bawipa sunparnak ca si. Bawipa sunparnak caah timi lungput kan ngeih si kanmah duhmi kha ei ngah lo cu. Kan ca a ṭhami Bawipa nih a kan duhpiakmi ngandam Bawipa nih a kan duhpiak. Ngandam kan duh ai ti kan duh paoh ei sual si law. Hin kan ngan ca dam khawh ti hnga. Kan ngandam lo cu Bawipa sunparnak cu kan langhter khawh lai. Ngan a dam lomi ah Bawipa sunparnak lang kho lo cu te ngan a dam a hau cang. Cucaah ka chim duh cu kan din zong kan ei zong ah khan ngandamnak ka ei hau i ngandamnak ka din a hau. Cucu Bawipa sunparnak caah timi lungput ngei in na duhmi ka si loin na herhmi kha na herhmi si si Bawipa sunparnak te la la langhter kan pum a damnak nih zeirongah kan pum cu Thiang Thlarau biakinn si caah cucun Thiang Thlarau biakinn cu kan zohkhenh tikah cu biakinn nih cun pa sunparnak a langhtermi si cu. Cucaah ka langhter duhmi cu Paul nih ka din pek ka ei pek ah ti zei ka tuah zong zei bantuk ka tuah zong ah hin ti do it all for the glory of God. Bawipa sunparnak caah tuah dih. Do not cause anyone to stumble. Ahohmanh kha tlukter hna hlah u. Nan eidin ruangah khan midang tlukter hna hlah u. Nan tuahmi thil nih khan midang tlukter sual hna hlah seh. Midang tlukter sual hna hlah seh. Whether Jews or Greeks or the church of God. Jew miphun an si pek, a Greek miphun an si pek, a ho si a chim si a pawngkam ummi vialte ka chim si mu. A pawngkam ummi vialte zeirong ah kha lio caan ahcun Greek miphun kha an um caah Jew miphun caah a pawngkam ummi vialte kha an tluk sual nak hnga lo. Cucaah langhter ka duhmi cu ka zawn ten even as I try to please everyone in every way. Kha zawn hmanh ka zawn ten mu. Even as I try to please everyone in every way. Zei bantuk lam hmanh in ti mi vialte kha lawmhter ka duh ko hna nain a ti. A lamkip in mi vialte kha lawmhter ka duh ko hna ti kan midang lawmhter kha ai zuam ko. Midang lawmhter ai zuam bu te ah zeitindah ai zuam timi te kha um tuk. An duh paoh va tuah piak kha si lo cu ka zawn te ah hin. Cucaah cun timi cu ka zawn ah hin. For a si ko nain ti I am not seeking my own good. Keimah ṭhatnak kha ka kawl lo ti but the good of many. Midang tampi ṭhatnak kha ka kawl deuh. Keimah ṭhatnak kha ka kawl lo. Nihin ah hin pakhat te van chim ka duhmi cu minung tampi lawmhter na duh tikah hin ka upat hna seh, ka ṭihzah hna seh, ka conglawmh hna seh tiah nangmah ṭhatnak na duh sual maw? A biapi tuk. Thil ṭha kan tuahmi vialte hi kanmah sunparnak si sual maw ti kha a biapi takmi si. Ruah a hau bakmi si. Paul nih ai ralrinmi cu mah kha si. Hi thil ka tuahmi vialte hi Bawipa sunparnak ca lawnglawng si e ti keimah ca ṭhatnak ka kawl lo e ti keimah miaknak ka kawl lo tinak. Minung tampi hi biaknak popo cu hi ka chim lai mu. Biaknak popo i thil ṭha an tuahmi kha anmah miaknak lawng te si ka dawtmi ka nau hna. Anmah miaknak lawng te si. Zeiruangah mi nih thangṭhat conglawmh an duh caah khan midang kha an thangṭhat an conglawmh ve hna. Cucu Bawipa ca a si lo. Hmuh khawh lomi a phen ah khin anmah miaknak kha rak si. Mi nih ka uar hna seh, mi nih ka daw hna seh, mi nih ka daw hna seh timi lungput an ngeih tikah lenglang an thil ṭha tam tuk an tuah. Asinain Paul nih cun mi vialte a lamkip in mi vialte lawmhter kai tim tikah hin ti keimah ṭhatnak kha ka kawlmi si lo ee ti anmah ca ṭhatnak te but the goods of other men many a minung tampi ṭhatnak ka kawlmi si so that ti they may be saved. Khamnak an hmuh khawhnak hnga ding caah a ti ka zawn hin. Khamnak an hmuh khawhnak ding caah khan a ti. Ka dawtmi kunau hna. Cucaah ka langhter duhmi cu hika zawn a ti Paul nunnak van zoh ta hna usih law. Minung nawl ngeih ma ai zuam Pathian nawl ngeih. Cucaah cun nihin a taktak ti cun Bawipa nawl ngeihnak chungin a luangmi nun lawnglawng hi midang zawn an duh taktak ti a si ahcun. Nain Bawipa nawl ngaih tel tung loin midang nawl ngaih nai tim tikah an lung ka lawmhter khawh taktak lai ti na zum maw? Keimah ka hmuh ning ahcun minung hi lunglawmhter khawh si lo ti te hmanh in lunglawmhter khawh si lo. Nan Bawipa lawnglawng a lunglawmhter khawh si. Asinain Bawipa a lawmhter taktak mi cu minung nawl kan lawmhter fawn. Chim duhmi cu Bawipa nawl na ngeih ruangah minung nih an in huat sual si ahcun a nawl na ngeih lo kha si loin Bawipa nawl na ngeih ca tu si deuh. Cucaah cun caan tampi ah hika zawn thazaang pek ka duhmi cu Bawipa nawl na ngeih tik i minung nih an cohlan lo tik ah hin minung nawl ka ngai lo tiah van rak sual lai ci. Bawipa nawl kha na ngeih cang tu ah le khat lei ka chim si ahcun Bawipa nawl kha zei an rel lo ca tu ah khan zei an rel lo nak tu nih khan an huatmi si. An nawl na ngeih lo ca si lo. An nawl na ngeih lo ca si lo. Bawipa nawl na ngeih ca tu ah khan an in hmuh piak thiam lo. An in cohlan piak thiam lo. Cucun anmah thinlung nih a cohlan thiam lo nak tu nih khan nawl ngeih lo dirhmun an dirter. Kan lai mu. An in hmuh piak thiam lo nak tu nih khan nawl ngeih lo ah an dirter mi si. Sihmanhsehlaw a hmuh thiam ve tikah cun mi nawl ngai na si kha an hmuh thiam an thiam thiam ko la. An hmuh piak thiam tikah cun cucu Bawipa timing kan timi ka si. Bawipa nih ne caan chiah tikah. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin a biapi tuk hringhranmi cu nifatin te kan nunnak ah hin Bawipa nawl kan ngaih lio ah hin Bawipa nawl ngaih kha thlau riangmang i minung nawl kan ngai sual maw timi kha biapi tuk. Cu thlau khawh a si lomi cu Bawipa nawl ngaih kha si. Kaltak khawh a si lomi cu Bawipa nawl ngaih kha si. Bawipa nawl kan ngaihnak chung tu in midang lawmhter kha i zuam ding a si. Bawipa nawl ngaih thlau riangmang in midang nawl ngaih cu thihnak zong si fawn. Timi kha langhter ka duh. Bawipa nawl ngaih thlau riangmang minung nawl ngaih ka thihnak zong a si. Cucaah hika ah Baibal ca van kau ṭhan ti ka duhmi um. Cucu Galati a ngan pakhat a hme pahra ka si. Paul ṭhiamṭhiam in a chimmi khi si. A bia kha a van fehter chin lengmang hika zawn ah hin. Paul nih chimmi cu, Am I now trying to win the approval of human beings? A si ne te nihin ah hin minung cohlannak kha ka kawlmi a si maw a ti. Minung hngalhpinak kha ka cohlan ka kawlmi a si maw a ti. Or of God. Silo Pathian dah. Nihin ah ka kawlmi hi minung lungton mi si Bawipa lungton dah ka kawlmi a si. Ka tuahmi thil vialte hi a lamkip in minung lawmhter hi i tim ko hmanh usih law. Nihin ah ka kawl taktakmi ka thinlung nih a kawl taktakmi hi minung thangṭhatnak maw si maw Bawipa thangṭhatnak. Minung cohlannak maw si maw Bawipa cohlannak dah a si. Caan tampi ahcun kan ruah sual tawn lo kan ruah sual lo dingmi cu minung nih na ṭha an kan ti poah hin Pathian na ṭha kan ti nai sai lo. Minung nih kan an kan cohlan poah hin Bawipa kan cohlang nai sai lo. Nihin ah zapi thinlung ah um lengmang mi cu minung nih mi ṭha an kan ti ruangah Bawipa nih mi ṭha a kan ti tiah minung hmurka hmang in mi ṭha a ka ti tiah kan i ruah sual tawn. Hitin ka chim tuah lai mu, thuk deuh van ruat ta u. Bawipa nih na ṭha kan ti bal lai lo. Na ṭha, na ding, na fel timi lei ka popo hi cu Bawipa sin ra ka zum lo. Minung sin ra lemang ko la. Minung sin ra lemang ko la. Thleidan zia thiam a hau. Chim duhmi cu ni na Bawipa nawl na ngeihnak kha Bawipa ṭhatnak an cohlan piak ko lai e. An cohlan piak ko lai e. Nawl na ngeih man te chuah an pek ko lai e. Sihmanhsehlaw an thangṭhat cu ka zum lo. An thangṭhat cu ka zum lo. Zeiruangah thangṭhat cu amah ta si caah. Sunparnak cu an pek ka zum fawn lo, zeiruangah sunparnak cu amah ta si caah. A sunparnak hrawm caan zong cu um ve ko lai nain amah le caan cu um ve ko lai cu. Cucaah hika hin a ti ṭhanmi cu or ti am I trying to please people? Asiloah minung khi dah lawmhter ka timh hna a ti. If I were still trying to please people. Zohhmanh u, minung lawmhter kha kai zuam peng ko si ahcun I would not be a servant of Christ. Jesuh Khrist sal ka si hnga lo ee a ti. Cucu van ruat deuh ti ka duh. Minung lunglawmhter kha kai zuam peng ko ahcun Jesuh Khrist sal ka si hnga lo ee ti. Hika zawn te ai bia ai palh maw ai kalh maw Paul hi a bia ai kalh maw ruah hau cu. Zei ruangah tuan deuh kan rel mi ah khan zei ti ti si ahcun a lam kip in minung lawmhter kha kai zuam a ti ṭhan cu mu. Asinain mah ka zawn timi cu minung lawmhter kai zuam peng ko ahcun Khrih sal cu ka si hnga lo ti ṭhan cu. A bia ai kalh maw timi ka ruah haumi cu si. Kal nai sai hlah a bia ai kalh lo mah ka zawn te ah hin. Ai kalh lo na si ti si ahcun nihin ah Paul nih ai tinhmi cu minung lungton kha si loin Pathian lungtonnak in an thlarau khamh kha a si. A biapi tuk. Khat le ka chim si ahcun mi vialte sin ah Khrih nun langhter kha a nun ah Khrih nun langhter i Khrih kha an hmuh khawh i cu Khrih an hmuh khawhnak chungin luatter kha ai timmi si. Ka dawtmi kunau hna, cucaah ka langhter duhmi cu kan fian chinchin nak ding caah nihin ah Pathian nih sualnak cu a huat tuk nain misual a dawt timi kha ka chim tawn kha. Cucaah cu ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin kha bantukin thil ṭhalo a tuahmi hna nih thil ṭhalo tuah an kan fial ve tikah anmah cu huat ding a si lo nain an tuahmi thil ṭhalo cu huat bak ding a si cu. An tuahmi thil ṭhalo cu huat bak ding a si ka dawtmi unau hna. An tuahmi thil ṭhalo tiang kan cohlan ve sual hna si a si ahcun ṭih a nung tak. Ṭih a nung tak. Kannih cu caan tampi ahcun minung cohlan lo le minung cohlan le an tuahmi thil cohlan kha kan i palh tawn. Mi vialte cohlan kha Bawipa nih a kan fial ko nain an tuahmi ṭhatlonak cohlan cu a kan fial bak lo. Cucu thleidan thiam a haumi si thlarau ram in. A biapi tak. Cucaah nihin ah hin nawl ngeih ai thimmi kan si caah hin nawl kan ngeih tikah hin Thiang Thlarau fimnak a hau. Thiang Thlarau fimnak lo in mi zeihmanh nih Bawipa nawl ngaih khawh si lo timi zong ka langhter ṭhan duh. Ka van nolh ṭhan duh. Nang nih balai nai kalpi na kalpi thluahmah i a Bawipa nih pei minung nawl ngaih kan fial kha ti riangmang in zei bia dah an chim zeidah ka fial hi a ka fialmi rian hi Bawipa duhnak si maw si lo timi tuaktan loin na ngeih thluahmah a si ahcun Bawipa nawl ngai ti kan ti na ruah lio te ah khan Bawipa ra na rak si ziar. Kan lai mu Bawipa nawl ka ngai ti na ruah lio ah khan Bawipa ra na rak si ziar. Na rak si ziar. Cucaah minung tampi cu Thiang Thlarau nih a pekmi fim thleidannak kha hmang loin anmah chia thleidannak an hman caah an hman caah Bawipa lam an pial zungzal. Cu Bawipa lam an pialnak nih cun zeidah a canter? Bawipa ngaihchiatter. Bawipa ngaihchiatnak nih cun an nunnak hrawh ko. Cucaah ka dawtmi unau hna, hi pin le ah hin, hi kong ah hin Thiang Thlarau fimnak kan herh chin lengmang la. Kan lai mu. Tuzing i Bawipa nih a kan chimtermi a biapi taktakmi si. Cathiang nih pei ti kha a ka zultu nan si ruangah mi vialte nih an huat hna lai ti kha teh. Cucu zeizong kip an nawl va ngai law an huat ṭung hna lo. Kan lai mu. Zeizong kip an nawl va ngai law mi an huat ṭung hna lai lo. Cucaah an in huatnak ding cu Bawipa nawl na ngeih caah a si ko lai. Chim duhnak Bawipa nih a duh lo ti fiang tein Thiang Thlarau an cawnpiakmi kha, Thiang Thlarau an hngalhtermi kha. Bawipa nawl ngaih khan ai thim caah minung nawl ka ngai lo ti kha si loin Bawipa nawl ngaih ai thim timi tu na thinlung na chia. Cucaah cun anmah nih cun nawl na ngai lo in ti ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah thinlung cun nanmah nawl ka ngaih lo si lo Bawipa nawl ka ngaih cang caah zeiruang ah minung pahnih nawl ngaih cang lo cu te ka dawtmi kunau na. Cucaah tu zing thazaang pek kan duhmi hna cu Zeizong kip ah Bawipa nawl ngei kha i thim ko ti kha langhter ka duhmi cu si. Bawipa nawl ngei nai thimnak tu nih khan Thiang Thlarau nih an hruai lai i minung nawlngeihnak a zawn te kha an chimh la. Cucaah cun kha zong kha minung nawl na ngeih caah si lai lo. Minung sin ah, minung hmai ah Bawipa nawl na ngeihnak kha na langhter a hau. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah Bawipa nawl ngeihnak tu in minung lungton kha i thim a hau tinak. Bawipa nawl ngei kaltak in minung lungton ka si loin Bawipa nawl kan ngeihnak tu in minung lungton ka thim hau. Asinain hi bia chim ṭhan ka duh. Sinain Bawipa nawl na ngai ko nain Bawipa nawl a ngai ve lomi nu mi pa nih cun an an cohlang hlei lo. An an cohlang hlei lo. An an cohlan lo tikah nawl ka ngai lo ti a van ruat sual ai ci. Minung nih an kan cohlan lo tik nawl kan ngai lo ti kan ruah sual cu. Bawipa nawl na ngai lo na ngai ca tu nan cohlan lo mi cu. An an cohlan khawh lo mi cu Bawipa nawl an ngaih ve lo caah. Bawipa nawl ngai hna selaw cun an cohlan khawh ko lai cu. Cu Bawipa nawl a ngai lo mi cu an cohlan khawh ti lai. Zeiruangah an thinlung le an ruahnak nih an hmu kho ti lo cu teh. Thiang Thlarau hruai ve lomi nih cun ka chim cang ka te. Minung lungthin cu an pur khawh tuk nain Pathian thil an pur kho ti lo. Pathian duhnak an hngalh khawh ti lo caah anmah nih an hmuh ning ka cu an dirpi ve hau ko. Khakha cu an palh ti si loin an hmuhnak nih a phanh lo caah. Sual zong ka phual ti len ve hau lo. Ṭihzah ding si ko, upat ding si ko, zeilawng ah anmah hmuh ning ka upat piak ding si ko. Asinain anmah hmuh ning mai hrawm i ṭih a nung tak. Anmah hmuh ning vai hrawm i ṭih a nung taktak. Cucaah cun thil ṭha tuah a zuan hnawhmi paohpaoh nan si sual si ahcun cuka cu rap nan foih zungzal la. Ka dawtmi ko ka dawt ṭhan lai. Nihin thawk in a rami kan kan phak dingmi caan ah hin ṭih a nung chin lama tuzing ka chimmi hi. Tuzing ka chimmi hi nan ralrin lo si ahcun nihin ni a ra dingmi pin lei ah hin kan fawi lai ti ruah hlah u. A har chin lengmang la. A dongh tiang i zum tlak a simi lawnglawng ti Bible ca nih. Daithlan a ngah lo, daithlan a ngah lo. Hi pin le kan lam thuan ṭih a nung chin lengmang la. Zeiruangah minung nih hin Bawipa nawl ngei kha zei an rel ti lo caah anmah nih thil ṭha an tuahmi paohpaoh lawng kha Bawipa nih a duh ti an ruah sawsawh. Nain Bawipa duhnak taktak an kawl ti lo. Anmah duhnak tu kha Bawipa duhnak an chiah dih. Ni ni suimilam caan ah khin. Bible ca zong kha an duh an lak fawn. Anmah seremnak pawl. Zeiruangah Bible timi a tling tuk. A tling tuk. A tling tuk timi sullam ka thiam lo maw? A chiatnak zong a tling, a ṭhatnak zong a tling. Nawl a ngai lomi nunnak zong a tor, nawl a ngaimi nun a tor ṭhiamṭhiam. Cucaah nawl a ngai lomi nih nawl a ngai lomi nun kha i lak lai i Bible ca sin ti ko lai. Nawl a ngaimi nih nawl a ngaimi nun kha i lak lai Bible ca sin kan ti ve ko lai. Cucaah cun Bible lila hi Thiang Thlarau nih a kan hruai lo ahcun thihnak a hman khawh si cu Bible lila hi. Biatak te. Bible cu thihnak si lo nain nangmah nih a lak zia na thiam lo caah nangmah nih a cohlan na thiam lo caah nangmah nih a ṭhenphawn na thiam lo caah thihnak an phakpi khawh Bible ca nih. Bible ca nih. Cucu Bible ca ṭhat lo ka si lo. Nangmah pumpak ruangah. Bible ca hi a ning in Pathian tuahmi si a hmaan tuk. Zakhat a zakhat hmaan tuk. Chim duhnak, nawl a ngai lomi cu thihnak an phan lai timi cu a dik bak ko. Nawl a ngaimi nawl an phan lai timi cu a dik bak ko aho ca poah ah. Bawipa nawl na ngai lo ahcun thihnak na phan bak ko la. Bawipa nawl na phan bak ko la cucu a dik bak Bible ca si ko. Cun Bible ca zumh kan ti tikah hin kap hnih in zumh a hau. Nawl a ngai lomi an thi. Khat le cun Bawipa he ṭhen dinak, Bawipa he ṭhen dinak. Nawl a ngaimi Bawipa hmun khat um. Cucu nun dinak. Cucu phanh dih a si. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin suimilam caan ah hin kan ruah dingmi cu vawlei hin sualnak a karh chin lengmang. Mi vialte hi Bawipa nawl ngaih kan thlau cang i anmah thinlung nih a ṭha a timi kan zuan hnawh cang i vawleipi nih a ṭha timi kan zuan hnawh cang i khat le ka chim si ahcun midang nih an tuah ciomi, midang nih an ruah ciomi, midang nih an hmuhnak cio kha na hrawm cang i democracy le bang ahcun ṭih a nung taktak. Vawlei cungah ṭih a nung cemmi cu democracy si. Democracy nak ṭih a nungmi um lo vawlei cungah. Why? Zei ruangah? Democracy timi cu mipi duhnak in kalmi si cu. Nan pennak cu mipi duhnak in kal lo. Pathian duhnak na kal pennak cu. Cucaah cun Khrihfabu paohpaoh cu democracy an kal caah mipi duhnak an kal, Bawipa duhnak an kal ti lo. Mipi nih a ṭha timi kha Bawipa nih a ṭha ti an ruah dih cang. An ruah dih cang. Cu tluk in ṭih a nung. Cucaah na pawngkam zoh tuah hmanh. Na pawngkam zoh tuah hmanh. Na umnak hmun ka zoh tuah hmanh. Cucaah nifate thla na cam lo i Bawipa duh na kawl lo, Bible na rel lo i Thiang Thlarau lamhruainak kha na zoh lo si ahcun ka dawtmi kunau hna ṭih a nung taktak. Na lamthluan kha ṭih a nung taktak. Ṭih a nung taktak. Daithlan ngah lo ma kha zawn te ah hin. Daithlan ngah lo. Bawipa nawl ka ngai ko ti tlon len so ngah lo. Ka chim cang bantukin a hmun le hma le a zawn te kha Thiang Thlarau nih zeitindah a ka hruai. Cucaah nangmah nih bia khiak hmasa loin na cung i thil pakhat a tlun tikah na cung i bia a rat tikah hi bia hi ka kalpi le kalpi lo hi bia nawl ka ngai le ngai lo timi kha Bawipa sin rami si ma si lo timi kha na kawl hmasa hau. Hi kong hin Bawipa na zeidah ka duh piak timi kha Bawipa na kawl hmasa peng a hau. Bawipa na kawl hmasa ta lo i nangmah nih bia na khiah colh sual si ahcun tlau foi te. Tlau foi te. Ah, hi tham cu mi vialte an tuahmi si. Hi tham cu thil ṭha pe si ko cu na ti sual sin tlau diam cang. Tlau diam cang. Zeiruang ah thil ṭhan kal ngah lo. Thil ṭhan kal ngah lo. Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin ah hin tuzing ah hin Thiang Thlarau fimnak kan herh tuk caah keimah salpa zong nih fiang lakin ka chim kho lai lo. Hmailei kan tonmi kong ah ka chim kho thlu lai lo. Sihmanhsehlaw ka chim khawh dingmi thil pakhat tu cu um. Hi pin ah hin harnak a ra thluahmah lai. Cun na ral ngan bik hi hodah an si lai na hngal maw? Biaknak minung an si te lai. Na ral ngan bik hi biaknak minung an si te lai. Nina Jesuh thattu hi biaknak minung an si cu. A zultu vialte harnak a petu hi biaknak minung an si cu. Mah kha nan thinlung ah philh hlah u ti ka duh. Zum lotu an si lo, Pathian bia lomi an si lo. Pathian a bia bakmi minung kha na ra ngan bik an si te la. Cucaah rul bantuk va fim u, ṭhoro bantuk na nun va nem u timi caan kan phan. Cucu thlarau i fimkhur taktak a hau. Cuti thiang thlarau fimnak in na khahnak ding caah cun Bawipa hmai na kun bak a hau. Bawipa kha ruahnak na hal ta zungzal a hau. Bia na khiah hlan ah, bia na khiah hlan ah Bawipa kha ruahnak na hal ta peng a hau. Na thinlung dihlak in, na thinlung dihlak in. Bia na khiah hlan ah thiang thlarau ka bawmh na hal peng ta hau. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa nawl maw ka ngei lai minung nawl. Bawipa nawl maw ka ngei lai minung nawl. Ka nawl lai. Bawipa nawl maw ka ngei lai minung nawl. Minung tampi nih cun biaknak minung paohpaoh nih cun minung nawl ngeih kha Bawipa nawl ngeih an ruah. Minung nawl ngeih kha Bawipa nawl ngeih an ruah. Cucaah cun biaknak kan pale tampi zong nih kanmah nawl ngeih hi Bawipa nawl ngeih sin ti fawn. Kanmah nawl ngeih hi Bawipa nawl ngeih sin ti fawn. A si te anmah nih Bawipa nawl ngai maw ti fipi tuk mi si. Nihin nu le pa zong nih hin nan fale nan cawnpiak hna tikah kanmah nawl hi Bawipa nawl nan ti fawn. A ṭha tuk nanmah nih Bawipa nawl nan ngai maw? Cucu nan ruat manh ti lo. Nan ruat manh ti lo. Nanmah nih Bawipa nawl ngai ṭung lo nan fale kha nan cawnpiak hna i ka nawl ngai u hi nawl Bawipa nawl ngaih si nan timi kha nan ruat manh ti lo. Nan ruat manh ti lo. Cu ve bantuk biaknak hruaitu zong nih kanmah nawl hei Bawipa nawl ngaih si an timi kha anmah nih Bawipa nawl ngai maw timi kan ruat manh ṭhan ti lo. Anmah thinlung chuak popo kha nawl ngai ti cu ṭih a nung taktak si te. Ṭih nung tuk si te. Thihnak pe si ko cu. Na thlarau thi bak ko la. Amah khan Bawipa nih a ṭhen bak ko la. Cucaah nih hin fimkhur taktak in kal kan hau nihin suimilam caan ah hin. Fimkhur taktak in kal kan hau. Thiang Thlarau nih an hruai zongah ka dawmi ko daithlang fawn la. Thiang Thlarau nih ka hruai ko daithlang ngah fawn lo. Zeiruangah Thiang Thlarau hruai ning pungte ni si lo. Timi ka langhter ṭhan ka duh. Thiang Thlarau hruai ning pungte ni si lo timi sullam cu nihin an hruai ning kha thaizing an hruai ning khat lo. Ai khat lo. Cu zong cu na fim ṭhan a hau. Thiang Thlarau nih an hruai ahcun nihin i na tuahmi thil theng kha thaizing tuah an fial ti lo. A herh ning in an thil vawlei pumpi hoih ning khan Bawipa na rian ṭuan thluahmah ve ko la. Na pawngkam hoih khan na pawngkam hoih khan. Cucaah cun a zawn hi a biapi kho tuk ee timi ka lang ka langhter ka duh. Ani le caan le a zawn te kha a biapi tuk ee ti kha langhter ka duh. Cucaah cun tlangval pathum hna zong nih Nebuchadnezzar nawl a ngai tukmi an si ko lio ah Thiang Thlarau hruainak kha pakhatnak an chiah caah khan thla an cam peng caah khan Thiang Thlarau nih a zawn te kha van chim cang hna i hi zawn te ahcun keimah nawl kha nan ngaih zungzal a hau. Keimah nawl nan ngaih zungzal bantukin kan nawl kha dong tiang ngai ko a ti hna i siasal bia kha thiam lo. Cucaah cun ka thiam ka khan ka chim si ahcun minung duhnak le Pathian duhnak ai kalh lengmang caah minung ruahnak le Pathian ruahnak ai kalh lengmang caah minung ruahnak dai hrawm si ahcun Pathian ruahnak na ralchanh cang ti ka fiang bak ko cu teh. Minung hmuh ning kha na hna tlak si ahcun Bawipa hmuh ning kha na ralchanh ti fiang tuk ko cu teh. Cucaah ka dawtmi ka nau hna, aho paoh hi keimah zong nan thlacam piaknak ka hau. Pakhat le pakhat hi Thiang Thlarau fimnak in thla cam piak a hau. Bia zong i ruah a hau. Atu bantuk caan in thawngṭha zong ngeih peng a hau. Cucaah pennak kum cang ti daithlan nga lo hi mu. Pennak na um cang caah hin daithlang hrimhrim hlah, daithlan khawh si lo. Daithlan khawh si lo. Thiang Thlarau ka khat cang ti phun daithlang cici lai ci. A ngah lo, a ngah lo ma kha. Biaknak minung nih khamh ka si cang ti ah daithlang tak an nun bantuk ka si lo. Pathian ka hal cang ti ah daithlang tuk nun ka si nai sai lo. Pennak nun cu nifatin te Thiang Thlarau nih a kan hruai ning in nun a si. Nifatin Thiang Thlarau nih kar a kan hlanpi ning in nun a si. Timi kha van langter khan ṭhan ka duh. Cucaah nihin ah pakhat le pakhat thla kan an campiakmi hi a biapi kho tuk. Thiang Thlarau fimnak hal piak hna usih. Thiang Thlarau fimnak kan herh dih. Thiang Thlarau fimnak lo cu kan kal kho lai lo, kan kal kho lai lo. Kan kal kho hrimhrim lai lo. Ku dawmi ama khan a si. Ama khan a si. Cucaah keimah lila nunnak zong thil tam tuk ka fian lomi um. Cucaah a zei zawn dah Bawipa nawl ka ngaih lai timi ka Bawipa ka hngak peng. Kha hi bia ka donghter la. Bawipa hngah kha cawng ta hna usih. Bawipa hngah kha. Bia na khiah hlan Bawipa hngak ta law Bawipa fiang te na theih hlan cu thil ṭha tuk na ruahmi zong kha dai tein um ko rih. Zuan hnawh rih hlah. Tha cu tha ka pek cu tha ka pek kan duhmi si. Mi nih an chim paoh kha va amen rih hlah. Na thinlung a chia ko rih. Anmah caah cun cohlan piak ko hlah. An chim paoh kha va el len hna hlah. An chimmi paoh kha pakhat man va el hlah. Cohlan piak ko hna nain nangmah caah cun va ruat ta. Ruah sawsawh lawng si lo, Thiang Thla bawm hal ta. Nangmah lawng na ruah sual si ahcun fiang kan chim la. Minung duhnak na hrawm lengmang la. Mipi duhnak na hrawm lengmang lai. Zeiruang ah Bawipa nawl ngeih cu ṭih a nung tuk ka dawtmi ko nau na ṭih a nung tuk ti ka chim la ṭih a nung tuk ti ka chimnak cu minung nih an hlawt la. Minung nih an hlawt lai. Bawipa nawl ngai lomi nih, Bawipa nawl ngai lomi nih. Cucu na celh taktak la maw? Cucaah tuzing ah hin fimnak si tik duhmi cu hlan lio a Bawipa nawl a ngaimi vialte he teh dawtnak man ton huatnak cu ruat tu Bawipa nawl ka ngai lai i mi vialte nan ka dawt lai timi i ruahchan chinchin lai ci a si kho lomi thil si a si kho lomi thil si i ruahchan chin lai ci Cutin ai ruahchan sual si ahcun na tlau cang. Na tlau cang, na tlau cang. Minung nawl kha na ngeih hau cang a dongh tiang in. E nangmah nawl ṭhiamṭhiam si ko. Thi nan na phan ko lai. Pathian pennak kha ka um ti ṭung i vawlei nih a kalpi ning in kalpi ve lengmang cu ṭih a nung tuk. Na lih si ma kha kha. Na lih si. Pathian pennak si lo. Na ruahnak sawsawh si. Na thluak ah na um. Na nun ah um lo. Na lai. Thluak ah Pathian pennak um ṭung i nun ah um lo kha fawi tuk fawn. Zeirungah hi pinah thil pakhat ka chim ṭhan cang, cang dingmi. Hi Pathian pennak ṭhawngṭha Bawipa na kan zaangfah lai a karh thluahmah tikah a karh thluahmah tikah a deu a tam thluahmah cang la. A deu a tam thluahmah cang lai. Pennak kong thawngṭha kha a deu nan chim thluahmah la. Zeirungah minung nan duh cang lai caah. A deu na si sualnak kha nupi tuk. Zeitin chim zongah. A deu na si sualnak kha lo hupi tuk. An duh le deu ko hna seh. Zeidah ka chim duhmi si? Pennak ahcun pennak ahcun nawl ngai ti cang lai le nawl ngai ti lai i aho paoh nawl ngai cang la. Ka nawl lai mu. Hihi Bawipa duhnak a si maw si lo ti men thledang kho ti lai lo. Nawl ngai nawl ngai an ti thluahmah lai i aho paoh nawl ngai lai an thi te ko la. An thi te ko la. A si ne te bia ka hal ta hna la. Satan nawl ngai se nawl ngai se ve ko lo maw? Oh. Nawl ngai timi biafang lawng na kalpi ahcun Satan nawl ngai zong nawl ngai si ko cu te. Cucaah Pathian pennak cu Bawipa nawl ngai si ti kha langhter ka duhmi cu. Pathian pennak cu Bawipa lawng lawng kha nawl ngai si, Bawipa lawng lawng kha nawl ngai si, Bawipa lawng lawng, Bawipa lawng. Cu cu a sullam si. Bawipa bia a si maw timi kha na ruah hrimhrim a hau. Bawipa bia a si maw? Hi pa hmang in Bawipa na zeidah ka ruah? Hi nu hmang Bawipa na zeidah ka ruah? Ti kha na ruah hrimhrim a hau. Bawipa nih a hmanmi si maw? Satan dah hmanmi si timi kha ruah hau cu. A si an te. Nawl ngai nai put riangmang le Satan a hman pa kha nawl va ngai lo te. Na thi ko lai si te. A si ne te Jesuh ka thiang than hruai tikah khan nawl ngei paw ṭha tiah Satan chimmi ngai si lo te. Kha nawl ngei lawng pi kal tak si lo. Kha zo manu. Cucaah hi pin lei ah hi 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 bian ka ta cang lai mu. Dawtnak timi te ka van chim ta la le. Dawtnak ka ti tik a zei ti si loin atu ah vawlei cung pumpi ra dingmi cu one world government, one world religion timi kha ra te la le. Cu ahcun zeidah an hman lai biaknak ah mu ka cozah kong ka chim ti lo mu. Biaknak kong ah khan dawtnak timi fa an hman la. Oh, it's too dangerous. Dawtnak timi an hman la. Cucaah hihin cun mah te va ruat ko cang u ka hrilhfiah tuk ti lo. Pathian cu dawtnak a si i dawtnak cu Pathian a si lo. Ka nolh lai. Pathian cu dawtnak a si i dawtnak cu Pathian a si lo. Cucaah Satan nih an thluak a merh viar hna la le an thluak a merh viar hna la le dawtnak kan biak te lai. Pathian an bia dah lo. Dawtnak an biak popo si ahcun Muslim le Hindu le Khrihfa kha hmunkhat i rian ṭuan ṭi lai. Khua an khang ṭi lai i dawtnak bia an hman lai i an duhmi paoh an tuah lai. Dawtnak nih khan lungrualnak a pek hna lai. Kha an lungrualnak chungin zeipoh an tuah te lai i cuka ahcun Bawipa nawl a ngaimi nunnak zong kha a liam kho. Kha khatiang kha a ra dingmi a si. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, atu cu kan chim thlu kho lai lo. Bawipa nih kan zaangfah lai i thuk chin lengmang kan pil ṭhan te lai. Cucaah tu zing ah thazaang la si tik duhmi cu minung lungton i zuam hi Bawipa nawl ngaih a si lo. Minung nawl ngaih hi Bawipa nawl ngaih a si fawn lo. Bawipa nawl a zungzal in Bawipa nawl a ngaimi na si tikah a zawn le a hmun le a hma te ah khan Thiang Thlarau nih an hruai ning in na ṭhutdir tikah Bawipa lung na ton lai. Cucaah cun Thiang Thlarau fimnak in na kal lawnglawng ah Bawipa nih an fialnak zawn ah minung nawl ngei kha hmual ngei tuk. Bawipa nih an fialnak zawn ah minung nawl ngei kha hmual ngei tuk. Sihmanhsehlaw a nawl na ngeih taktakmi kha minung an si fawn lo, Bawipa si fawn. Cucaah cun a zungzal in Bawipa nawl ka ngai timi lungput tu ngei u law amah le a zawn te kha na hngalh khawhnak kha Bawipa sin fimnak kha hna u sih. Kanmah nih biakhiak loin Thiang ca bawm hal ta hna usih. Lungrak tuk in kal hlah u. Minung a lungrak tukmi kan si cu. Thil ṭha kha a zuan hnawh a cawlhmi kan si cu. No, thil ṭha zuan hnawh hlah u. Bawipa hngak ta u law, Bawipa nih an fial bak cu absolutely tuah ko. Bawipa nih an fial lo ahcun Bawipa nawl ngai ko. Na nunnak ṭih nun zong ah Bawipa nawl ngai ko, Bawipa nih an dirpi zungzal ko la. Bawipa nih ka dir ka chim lai. Bawipa nih an dirpi ahcun mi zeihmanh an tei la lo. An tei lo, Bawipa nih an dirpi ahcun. Ka ka minung kha ṭih bak lo ding. Minung kha ṭih bak lo ding. Bawipa lawnglawng kha ṭih ding timi kha langhter ka duhmi si. Bawipa nih bia kan zate ca thluachuah a pek cang ca kan Pathian min thangṭha ko seh.